Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Ётген ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да джангы окъуу джыл башланыб, сабийле школгъа джюрюб тебредиле. Халкъыбызны белгили уланы, юч тюрлю къазауатны ветераны, генерал-полковник Махаметланы Кёкгёзню джашы Солтанны эсгериу кюню болду. Бютеу къралыбызда кибик, Бесланда сабийге джетген къыйынлыкъланы эсге тюшюре, терроризмге къаршы кюнню белгиледиле. Басмадан Эресейни Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу архитектору Айбазланы Солтанны «Къара атлы» деген назму китабы чыкъды. Белгилисича, республикада Теберди миллет паркны чегетине от тюшгенли талай кюн болду. Домбайдан 4 километр чакълы бирни мийик, ариу ёсген нарат, нызы терекле джаныб барадыла. Бюгюнлюкде тау этекледе, къыйын джерледе терекле кюйгени амалтын богъан бары да бек тапсызды. Аны себебли Россияны Шимал Кавказда МЧС-ни бёлюмюню вертолётларын болушлукъгъа чакъыргъандыла. Андан сора от джукълатыуда МЧС-ни къуллукъчулары, Теберди миллет паркда ишлегенле, волонтёрла эмда алайда джашагъан элчиле къарыуларын, кючлерин аямай кюрешедиле. Таулу джуртубузну ариу чегетлери кюйгени себебли болушлукъ этерге излегенлени да чакъырадыла. Бютеу къралыбызда 3 сентябрь терроризмге къаршы кюннге саналады. Не ючюн десенг, 2004 джыл Беслан шахарда террористле школгъа баргъан сохталагъа зарауатлыкъ джетдиргендиле. Ол кюннге атаб, 3 сентябрда Къарачай шахарда Коста Хетагурова элни джамагъаты джыйылыб, митинг этдиле. 2004 джыл Осетияда кимни акъылында бар эди Беслан шахарда 1 сентябрда быллай уллу къыйынлыкъ боллугъун? Террористле школну барысын да тёгерегин къуршалаб, ары кирген сабийлени школгъа джыйыб, тёгереклерин сауутлары болгъан аманлыкъчыла алыб, юч кюнню аш-суу бермей, сабийлени ачдан, окъдан, топдан да 334 адамны къыргъандыла. Аланы арасында 186-сы къуру сабийле. Эм гитчесине да 6 ай болгъанды. Бюгюнлюкде аллай бир сабийлени къабырларына къарагъан, аланы кёрген адамны джюреги аурумай къалай къалсын? Мёлекчиклени къабырлары деб алай аталгъанды бу джерге. Быллай къыйынлыкъны келтирирге адамны акъылына къалай келген болур эди? Хар джыл сайын да Осетияны Беслан шахарында болгъан быллай уллу къыйынлыкъны эсгере, бизни Къарачай-Черкесияны Коста Хетагурова элни орта школунда салыннган эсгертмеге келиб, сабийле республиканы правительствосундан, министерстволарындан, депутатланы парламентинден, башха къуллукъчула да келиб, гокка хансла саладыла. Эти страшные три дня. Дунияны башында, къралыбызны ичинде да терроризмге къаршы тургъан адамланы бирикгенлери, уллу-гитче деб айырмай, аманлыкъчыла бла къаты кюрешни бардыргъанлагъа бизни миллетибизни келечилери да джюрек разылыкъларын билдиредиле. Бесланда юч кюнню унутургъа боллукъ тюлдю. Джылагъан тиширыула, ёлген, джаралы сабийлени, ол кюнню эсге салыб тургъан затланы бири мёлеклени шахарыды. Ёлген сабийле бла къабырланы кёрген адам аны унуталлыкъ тюлдю. Бизни джюрегибиз бесланчыла бла биргеди. Заман да ол салгъан джараланы багъыб бошаяллыкъ тюлдю. Биз ол кюнню ёмюрде да унутурукъ тюлбюз. Кусочек неба в маленькой ладошке, надежда на спасение в маминых руках. Недетский страх застыл в глазах у крошки, зажато тельце в огненных тисках. Ах, мама, разве так бывает, чтоб взрослые губили малышей? Нет, старшие всегда оберегают, а эти не походят на людей. Кто право дал вершить людские судьбы и нежные сердца злой болью наполнять? Ещё вчера они учить пытались буквы, сегодня свой букварь уже не смогут дочитать. За что? Вопрос, который сотрясает землю. За что? Он не найдёт ответ в умах. И лишь живой огонь свечи нетленной на прощение молитву схоронит в сердцах. Митингде сёлешгенле бары да терроризмни джибермей, анга адамла бары да биригип къаршы турургъа кереклисин айтдыла. Сакълыкъгъа чакъырдыла. Быллай уллу къыйынлыкъла болмаз ючюн тынчлыкъны, рахатлыкъны сакъларгъа кереклисин да билдирдиле. Тотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Август айны ахыр кюнюнде Къарачай шахарда генерал-полковник Махаметланы Кёкгёзню джашы Солтанны эсгере джыйылыу болду. Солтан белгили аскер башчы, дипломат эмда джаш тёлюге устаз эди. Махаметланы Кёкгёзню джашы Солтан кесини джашауун къуралына къуллукъ этиуге берген адамланы бири эди. Ол тюз солдатдан башлап генерал-полковник чыннга дери кесини билими, окъуу, джигерлиги, джигитлиги бла джетгенди. Аскер къуллугъундан кетгенде да бош турмайын, джаш тёлюге кесини сынамын берген, аланы патриот сезимлерин ёсдюрюуде уллу юлюшю барды. 1989 джыл август айны ахыр кюнюнде, ма бюгюнча Кавказны фашистледен азатлагъанларына аталгъан митинг бара тургъанлай, Махаметланы Солтанны джюреги тохтап къалгъанды. Халкъыбызны джигит уланы Фин, Уллу Ата джурт, Сирияда эмда Афган къазауатланы юсю бла ётгенди. 34 джыл болду Солтан Кёкгёзович джан бергенине. Биз ма былайда джыйылып, мен артында, иги артында эм, иги ол заманда неме этгенде этмей къалгъан эдик, биз иги ангыламай, аман болду деп, сора бир кесекден джан берди, скорый да келди, джан берди деп неме этдиле. И джаш тёлюге да, бизге да ол афганец номер один. Аны джашауу бизге барыбызгъа да окъууду. Аны джашауу бла джашаргъа биз джаш тёлюню юретирге керекбиз. И аны джашауу, этген затлары къралыбызгъа, миллетибизге бек уллуду. Сора биз немеде, апрельде джыйылабыз да, афганецле, инициация болуп, биз правленияда Солтан Кёкгёзович Магомедовну организациягъа тартдыкъ. Документле джыйып, Минюстха бердик да, и Минюстдан ответ келди. Родственниклеринден разрешение алыгъыз деп. Родственниклерине тюбеп, юч къарнаш, родной племянниклерин, ала разрешение бердиле да. И ма бюгюн, Аллахха минг кере шукур, бизни организациябыз аты имени героя, генерал-полковника Солтан Кёкгёзовича Магомедова. Махаметланы Солтанны 40 джылдан артыкъ джыл ишин бизни кърал 10 орден, Совет Союзну 16 медали бла белгилегенди. Аны бла къалмай, тыш къраллада, Сирия, Польша, Монголияны орденлери, медаллары бла да саугъалагъанды. Саулай да 40-дан артыкъ кърал саугъаны иеси эди Махамет улу. Кесигизни ариу тутугъуз, миллет ичинде да, юйде да бирча ары-бери болмасын немегиз деп, аны айта эди. Школда да иги окъугъуз. Энди окъууну уа бардыралмай эдик ол излегенча, ну, кюреше эдик. Тюз джол бла барыгъыз деп, хаманда аны айта эди. Урок этмегенибиз болуп келгеним болса, бек уруша эди. Уллу къарнашым урок этмейди да, хапарчыкъ айтайым. Этгенмисе урок дегенде, хо деген. Къайда, кёргюзтчю деп кёргюзтеди, этилмеген урок. А как раз февраль ай эди. Къыш сууукъда къайда, чурукъларынгы да теш да, алдагъанынгча юйню тёгерегине бир чап деп, алай неме этген эди. Но андан сора къылыкъ этеме эди адам. Эм бюгюн-бюгече да аны немеси бла джашап турабыз. Джолда биргесине кёп айланнганма мен бери, ма, ауушурууну аллы бла. Мен джолда къылыкъ этсем, джелкеме ура эди. Къайдам энди, шукур Аллахха, бюгюннге дери да джашадыкъ. Аны айтханы бла тура болурбуз деп турама. Орджоникидзе посёлокда джыйылгъанла Къарачай шахарда Махаметланы Солтанны къабырына бардыла, дуа окъудула. Келгенлеге Къарачай шахарны мэрини заместители Къараланы Азирет джылы тюбеп хапар айтды. Генерал-полковникни къабырына гокка хансла салгъандан сора, бир минутха шош болуп сый бердиле. Джанкёзлени Медина, Халкечлени Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Быйыл Билимни кюнюнде Эресейде 2 миллиондан аслам, бизни республикада уа 6000 сохта биринчи кере парталагъа олтуруп, окъууларын башлагъандыла. Зеленчукде биринчи номерли орта школгъа деменгили ремонт этилип, хар неси да джарашдырылып, 1 сентябрда билимни къууанчын этдиле. Танг атханлай Зеленчукну биринчи орта школуну арбазы адамдан толду. Сабийле, атала, анала, устазла линейкагъа джыйылгъандыла. Омакъ кийиннген сабийле къолларында гокка ханслары бла къууанчларын джашырмайдыла. Эм сыйлы уа бюгюн биринчи классны сохталарыдыла. Аланы саны 75-ди. Кими сейирсинип къууана, кими уа къоркъаракъ болуп сюеледиле. Школну коллективин эмда сабийлени джангы окъуу джыл башланнганы бла алгъышлады Россияны финансларыны министрини заместители Алексей Лавров. Мы все вместе, большой, дружной, сплочённой командой. Бюгюн биз барыбыз да бирлешип, окъууну уллу дуниясына атланабыз. Бизни бла окъууну кемесинде 2 миллион устаз бла 7 миллион сохта ачыкъ тенгизге чыгъады. Сизге энчи, эм иги орун хазырды ол кемеде. Этген муратларыгъызгъа джетиб, онглу адамла болурча. Аны бла къалмай, къатыгъызда астрофизический обсерватория да барды. Ол сизге илму джаны бла кёб джангы зат берликди деб кёлюме келеди. Быйыл школгъа джыйылгъанланы кёллери кёлтюрюлюб, къууанчлары бетлеринде танылады. Депутат корпусну атындан сохталаны, устазланы да Халкъ Джыйыныны депутаты Власенко Наталья бу къууанч кюн бла да алгъышлаб, кёб джылы сёз да айтды. Сабийле да, устазла да, бютеу барыбыз да, ата-анала да бюгюн джангы школубузгъа капремонтдан сора келиб къууаннганбыз. Сабийле школгъа дерслерин башларгъа хап-хазыр болгъандыла. Аллах барына да кюч, къарыу берсин. Бу школубузну бу ахлай ариу этген аталагъа, аналагъа, кърал тамадабызгъа, республикабызны башчысына. Мындан ары да бек уллу умут этебиз, хар не джумушубузну да бюгюнча айыбсыз тындырыб, хар небизни да сабийлеге уллу билим бериб, аланы бу джашаугъа тюз джолда барырча юретирге болушлукъ келликди. Къолубуздан да келликди, кюреширикбиз. Аны бла джылыбызны ахырына не салгъан джумушларыбызны барын да этерге бек ышанабыз. Уллула, сабийле да сау кюнню къууанчха бёлениб турдула. Сохтала къонакълагъа, джыйылгъан джамагъатха назмула окъудула, джырладыла, тепседиле. Линейкадан сора 800 сохта заманны излемине кёре джангы ремонт этилген джарыкъ, кирсиз класслагъа атландыла. Мени тёрт сабийим джюрюйдю бу школгъа. Бек разыбыз, бек къууаннганбыз. Кърал башчыбызны да, республиканы башчысын да, станциябызны тамадасын да, барына да бек уллу разылыгъыбызны барына да билдиребиз. Учительлерибизге да бек уллу разыбыз. Бирлешиб, сабийлени да бирлешдириб, болушдула, этдиле джумушну. Бюгюннгю кюнюбюзге ма бек аламат школ къуралгъанды. Хар неси да игиди, джангы столла, джангы шиндикле. Окъуубузгъа бек тынч боллукъду деб турама. Мен школгъа келгенме, школну джаратханма, учительницаны джаратханма, китабланы, ручкаланы, тетрадланы хазыр болгъанды. Мен иги окъуллукъма. Биринчи классны сохталары бла устазларын классха хар сюрюб ашырдыла. Аланы бюгюн биринчи дерслери эди. Бир-бирлери бла да танышдыла, китабла, тетрадла, окъуу керекле да алдыла. Джанкёзлени Медина, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Зеленчук район. Джангы окъуу джылгъа иги хазырланыб тюбегенди Черкесск шахарны 10-чу номерли орта школуну ана тилден баш категориялы устазы, Россия Федерацияны билим бериуде сыйлы къуллукъчусу Хачирланы Солтанны къызы Айбазланы Земфира да. Ана тилни устазындан сыйлы, андан багъалы болмаз десек, джангыллыкъ болмазбыз. Не ючюн десенг, бюгюнлюкде огъай эсенг, къачан да кесин къарачайлыгъа санагъан адам не кёб джыл озса да, устазын анасыча кёреди. Ма аллай ариу, джумушакъ джюрекли, татлы тилли устазды Черкесск шахарда 10-чу номерли школну ана тилден устазы Айбазланы Земфира Хачирланы Солтанны къызы. Черкесск шахарда устазланы арасында баргъан конкурсда ана тилни эм иги билген деген атха тыйыншлы болгъанды Земфира. Аны сабийле бла иги ишлегенине, ана тилден терен билим бергенине да шагъатлыкъ этген грамоталары бла саугъалары кёбдюле. Бюгюн а Земфира джангы окъуу джыл башланнганы бла бютеу халкъыбызны, устазланы да, атала бла аналаны да байрам бла алгъышлайды. Бюгюн къуру устазланы, окъуучуланы байрамлары тюлдю. Бюгюн аталаны, аналаны, къысхача айтыргъа, уллуну, гитчени да бирча байрамыды. Болмагъан аз адам барды. Бары да сабийлерин устазлагъа ышанып, бюгюн школгъа келтиредиле. Биз бек къууанып тюбейбиз алагъа. Не ючюн десегиз, ала бизни тамблагъы кюнюбюздюле. Къолубуздан келгенин аямай кюрешебиз. Аталадан, аналадан да уллу болушлукъ кёребиз. Болушханлай турадыла. Атала бла анала, устазла бир болуп ишлемеселе, сабийлеге да излегенибизни берирге, излегенибизни джетдирген къыйынды. атала бла, анала бла бек бир болуп ишлерге кюрешебиз, устазла. Биринчи классха келгенле къарачайча аз сёлеше биледиле. Ол садикге барадыла да, садикден орус тилге тилчиклери айланып келселе, джангыдан тилге юретгенча кюрешебиз. Ну, болушлукъ не болады? Къарачайча мультиклени салабыз. Немеде, къарачайча дерсде къуру къарачайча сёзчюкле айтыргъа кюрешебиз. Бир-бирчиклери бла диалогла этип, къарачайча сёлешип, бири терс айтханны бири тюзетсе, анга бек эс бёледиле. Ол биледи, мен нек билмейме деп, эришген халда бир-бирлерин тюзетирге дыгалас этип, эс ийип, эслеринде сёзлени иги тутадыла алай. Дагъыда кёп амал барды. Суратланы компьютерге салып, тюбюне къарачайча да, орусча да атларын джазып, кёргенлерин сабийле иги эсде туталла. Айтып турмайын, компьютерде кёргюзюп, атларын эслеринде тутаргъа иги амал болады ол да. Аны юсюне да методика болушлукъла бла да хайырланыргъа кюрешебиз. Не амалыбызны да аямайбыз. Тилибизни былай бир кесек аякъ юсюне салыргъа, тас этмезге деп дыгаласдады ишибиз. Быйыл бютеу школла джангы окъуу программа бла окъуйдула, джангы китапла келгендиле. Сиз да бу окъуу программагъа кире болурсуз. Мында окъургъа сиз хазырланнган да болурсуз. Бу окъуу программа къыйын боллукъ деп кёлюгюзге келемиди? Къыйын болса да, кюреширик болурсуз да. Да, быйыл джангы программа, рабочий иш программа дейле. Аллай джангы рабочий программа киргизгендиле, ФГОС, СОО деп. Ол программа бла сагъатларыбыз азыракъ болгъанды, алай болгъанлыкъгъа ишибиз кёп болгъанды. Ол аз сагъат болгъанлыгъына, ол сабийлеге джетдирирге керекни къалай алай да амал этип, ангылатыргъа, билдирирге кюреширикбиз. Шахарда бек иги, онглу устазла бардыла. Бары да бек къарыуларын аямай кюрешелле. Олимпиадала этелле, дагъыда конкурсла, ана тилден, къайдам, назмула окъуйла. Алайланы затны быйыл да салгъан болурсуз планнга. Ол конкурслагъа джыл башланнганлай биз да ишлеп башлайбыз. Алчы окъуучула бла биринчи кюнден ишлеп башлайбыз. Не зат, бир джылдан бир джылгъа не зат этгенлерин эслерине салып, джаздыртып, окъутуп, тестирование этип, эслерине унутханларын да тюшюрюп, билмегенлерин да билдирирге кюрешип, олимпиадагъа дери ишлегенлей турабыз. Кёпмюдюле сизде дерсде ма ана тилден окъугъан сабийле? Бизни школ былай уллу школ тюлдю, сабийлерибиз азды, 600-ге джууукъ сабий барды. Аланы ичинде 100-ден артыкъ къарачай сабий барды. Аны юсюне да орус сабийчикле да къошулургъа дыгалас этип, тёрт-беш сабий да орус сабийле болуп джюрюйдюле. Бек сюйюп джюрюйдюле ала да. Джазгъанны къарачай сабийден эсе тюз джазады, халат этмейин алай джазады. Но тюгел а сёлешип къоялмайды. Но кюрешебиз, Аллах айтса, ол да былай къошулур бизге деп. Да ма джангы окъуу джыл башланды. Энтда алгъышлайма мен сизни бу джангы окъуу джыл бла. Сиз мындан ары да ишигизни иги бардырырсыз деп кёлюме келеди. Аллах разы болсун. Алайсыз да, хар окъуу джылда да, энди бу джыл ол джылдан иги ишлерикме, энди бу джыл ол джылдан иги ишлерикме деп келеме ишге, сабийледен кюч, къарыу алып, сабийле бла бирге не зат билгенибизни, билмегенибизни да тюзетирге кюрешип ишлейбиз. Аллах айтса, быйыл да былтырдан иги ишлерик болурбуз деп акъылым алайды. Менча ишлеген устазланы да, башха устазланы да, барын да бирден джангы окъуу джыл бла алгъышлайма. Аллах кюч, къарыу берсин, ишлеринден къууанып ишлерча аллай амал берсин, сабийлерини, окъуучуланы иги окъуп, окъуучула аланы къууандырырча аллай болум болсун классларында. Хар классда окъугъан сабий бирер джулдузчукъ болуп, джарыкъ этип, классларын алай ишлерча, алай буюрулсун алагъа. Айвазланы Земфира Черкес шахарда «Джылны устазы» деген конкурсда да экинчи орунну алгъанды. Аны бла къалмай, кабинетлени конкурсунда да алчы оруннга тыйыншлы болгъанды. Земфираны биз да бу уллу джетишимлери бла алгъышлайбыз. Саулукъ, эсенлик, тынчлыкъ, рахатлыкъ, ишинде джетишимле тилейбиз. Тотчуланы Ахмат, Малхожев Олег, джангылыкъла. Республиканы басма юйюнде Эресейни архитекторларыны эмда джазыучуларыны союзларыны члени Айбазланы Солтанны «Къарачай тилде Къара атлы» деген китабы басмадан чыкъгъанды. Республиканы басма юйюнде анга атап презентация ётдю. Арт кёзюуде басманы юйюне уллу иш сынамы болгъан адам Боюнсузланы Роза тамадалыкъ этгенли, кёп китап чыгъады басмадан. Бизни республикада белгили архитектор, джазыучу Айбазланы Юсюфню джашы Солтанны да бу басмадан чыкъгъан биринчи китабы тюлдю. «Джангы къара атлы» деген китапда Айбаз улу къыйын кёчгюнчюлюк джыллада аманлыкъ бла игиликни бир-бири бла эришгенин, не къыйын заманда да игилик хорлагъанын кёргюзеди. Республиканы басма юйюне кёп адам келген эди. Джамагъат-политика къуллукъчула, республиканы миллет газетлерини келечилери, адабият ишге къатышханла, Солтанны таныгъанла, билгенле. Быйыл чыгъарма ишде бизде бу китап да басмагъа салыннган этген эди. Къарачай тилде быйыл бу биринчи китап болуп чыгъады. Къарачай авторланы юсюнден болгъанды чыкъгъан, ала орус тилде чыкъгъандыла да. Ол китапла тарихни юсюнден, литературоведение, ол затланы юсю бла чыкъгъан эди, ала орус тилде чыкъгъандыла. Быйыл 80 джыл болады кёчгюнчюлюкге кёчюргенлерине миллетни. Анга деп айтсакъ да, атасакъ да, тап болуп чыгъады. Алай болса да, автор кёпден бери джыйгъанды бу хапарланы. Былай ишлеген ишибиз да къыйыныракъ да болду. Миллетни юсюнден айтылгъан зат тюз, тап болса эсе. Аны амалтын къыйыныбыз кёп кетеди. Былай бир, къалай болса да бир теманы юсюнде кёп затны философский айтып кетерге эсек да, былайда алай болуп къалмайды. Былайда джазгъан адамла, бу авторгъа дери да аллай темагъа джазгъан адамла болгъан этгендиле. Фатима Байрамукова, сёз ючюн, бек ариу, аламат, билесиз да, орус да, къарачай тилде да. Халимат Байрамукова джазгъанды. Мындан алгъа издательствода Асхаковну китабы чыкъгъанды, депортационный. Аны айтханым, кёпле джазгъандыла. Ислам Хызырович, ма бюгюн айтды, Исламны да чыкъгъанды талай, бир-эки да, юч да китабы да чыкъгъанды ол затны юсюнден. Аны бла бизге къыйыныракъды кёргюзтюрге, тюзюсюн кёргюзтюрге миллетге чыкъгъан затны. Китапны чыгъарына республиканы басма юйюню къуллукъчулары болушхан эдиле. Компьютерда ишлеген эмда дизайнны этгенле Кипкеланы Зульфия бла Кёбекланы Динара, корректор Салпагъарланы Умар эди. «Къара атлы» китапда автор кесини сагъышларын, миллетге къайгъыргъанын суратлагъанды. Джыйылгъанла айтханнга кёре, китапны джыламай окъуялмайса. Тюзюн айтыргъа, биографиясын окъуйма да игенлеринде, бек, тюзюн айтыргъа, башым кёкге джетерча болгъан эди. Керти да, энди бизни къарачай миллетде аллай адам барды деп, сора артыкъсыз да тукъумунгу ичинде болса. Аллах ызын къалын этсин, хар не тутхан ишинден да къууандырсын. Мындан ары энди биз бир-бирибизни тутуп, бир-бирибизни джокълап турлукъбуз деп, анга ышанама. Ма кёп болмай сёлешдим да кеслери бла да, мени атам бла да, аны эгечлери бла да бир-бирлерин танып тургъанла. Биз танымай эдик, сёз ючюн, ата-ана кетгенли. Энди мындан ары бир-бирибизни тутарыкъбыз деп ышанама. Айбазланы Солтанны бу китапны джазгъаны кёзюулю кере къуру архитектурада болуп къалмайын, литературада да уллу фахмусу болгъанына шагъатлыкъ этеди. Китап бир кюннге джазылгъан китап тюлдю, ол талай заманны ичинде джазылгъанды. Джазыучу былай немеден сюзюп, сюзгючден сюзюп, тама-тама былай болгъан этеди да, ма ол китап да ма алай тама-тама, бюгюн аллай китап болгъанды, аны ичинде кёчгюнчюлюкню темасы бар, юч хапар аны юсюнден да, повесть бар. Повестьде да интересный сюжети барды, сёз ючюн, былай айтыргъа деген, бусагъатда джашчыкъ кёкден немеле, браконьерле тюшюрген джыпчыкъны барып къутхарып, браконьерлеге бермейин. Обычный ол неме болмайын, былай сабийча неме, оюн этмейин, керти уллу адамча ол джыпчыкъны, дуадакъны кёкге, къанатлылагъа чыгъаргъа деп, ма ол кесине аны салып, саулай повестни сюжетинде ма ол неме этип, ол аны ары чыгъаргъан этеди. Кёп адамла айталла, учительлеге дерсге бармагъан заманда болады, ол да болады, аман сабийди деп. Бары да аман сабий болмагъанын кёредиле, ол сабий барындан да онглу болуп къалады. Ма ол повестни чертирге излейме, ол себепден бюгюннгю джашауда, бюгюн сабийлерибиз ёсгенде ол темир адамла бла кёп азап салыннганды воспитаниягъа. Ол себепден къуру мен къалмайын, телевидениеде, къалгъан джазыучулада, общество саулай ма анга къаты болуп, ол джанын ёрге кёлтюрюрге керекдиле. Джыйылгъанла Айбаз улугъа кёп джылы сёз айтдыла. Мындан ары да уллу джетишимле теджедиле. Джанкёзланы Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, бюгюн ингирде 16 сагъат бла 30 минутда ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къарачай-Черкес Республиканы джеринде бюгюн джангур кёргюзеди. Орта тергеу бла кюндюз 26 градусха дери кёлтюрюледи. Кечеси уа андан салкъынды, 14 градус боллукъду. Тау районлада бир кесек салкъынды. Бюгюн ингирде къысха джангурчукъ джауарыкъды. Кюндюз 20, кече да 9 градусха дери тюшерикди. Бу кюнледе таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары отдан, суудан кеслерин сакъларгъа чакъырадыла.